Clár teilifíse. Cén clár teilifíse is fearr leat? a dúirt an múinteoir. Is maith liom cláir ghrinn ach is fearr liom cláir spóirt, arsa Kate. Cén clár teilifíse is fearr leat? a dúirt an múinteoir. Is maith liom cláir dhúlra ach is fearr liom cláir chócaireachta, arsa Oisín. Cén clár teilifíse is fearr leat? a dúirt an múinteoir. Is maith liom cartúin ach is fearr liom sobaldrámaí, arsa Dara. Ceisteanna, Ceist 1. Cén cheist a chuir an múinteoir? Ceist 2. Cén freagra a thug Kate? Ceist 3. Cén freagra a thug Oisín? Ceist 4. Cén freagra a thug Dara? Ceist 5. Cén clár teilifíse is fearr leat? Okay, so clár teilifíse is television are television programs and the teacher is saying Cén clár teilifíse is fearr leat? What is the television program that you prefer? So in the first picture, we've got Cén clár teilifíse is fearr leat? A dúirt an múinteoir. What is your favourite television programme? said the teacher. Is maith liom cláir grinn. I like funny shows. Ach is fearr liom, but I prefer, cláir spóirt, arsa Kate. But I prefer sports programmes, said Kate. In picture 2, Cén clár teilifíse is fearr leat? What's your favourite television programme? said the teacher. Is maith liom cláir dhúlra. I like nature programmes. Ach is fearr liom, but I prefer, cláir chócaireachta, but I prefer cooking programmes, arsa Oisín, said Oisín. And in the third picture, Cén clár teilifíse is fearr leat? What's your favourite or what do you prefer? What television programme do you prefer? said the teacher. Is maith liom cartúin. I like cartoons. Ach is fearr liom, but I prefer sobaldrámaí, but I prefer soaps, said Dara, arsa Dara.